An domat herzlich willkommen zu einem neuen Livestream. Jo, ähm, wie der gesieht, ist hier gerade noch, ist hier gerade auf Vorgang an direkt an der Warteschlange. Nein, nach 11 Minuten, da geht es los. Sind hyped. Falls ist richtig hyped. Fortnite fir PS3, aha, sinn esou frou. Der kënnt net fir PlayStation 3 raus. Ah, ich muss 100% sicher, dass net fir Play, der Play 3 raus wird kommen. Ja, nach 10 Minuten. Dann wäert Season 5 do sinn. Hoffe mer mol. Ech hunn 325 Euro Paysafe drop gemaach. Dat heescht, Battle Pass gëtt sech gegënnt. Fortnite huet iergendeppes gepost. Wat? Season 5? Nee, mir maach wéi wann et gëtt, well bleiwen ech animéiert. Season 5, ja Season 5 kënnt elo raus. Haut, lo an 9 Minutten iergendeppes. Oh mein oh, wann dat doten am, wann dat doten am Battle Pass dran ass, dann ass ze vill, dann ass ze geil. War schon ech grad den Post gesinn, deen ass war einfach nëmmen ze béis. Oh ja, äh, ech spillen och grad op der Play 3 ne fir de Miguel. Nö. Miguel, wéini mëss du mol erëm eng kleine Livestream? Oder Video oder sou wat? Kuck, du weess wat ass gell? Ja, ja ech weess wat ähm, Pro Evolution Soccer ass. Wie war das nochmal da? Pro Evolution Soccer von den Scheiß. Oh mein Gott, Leute, es sind äh, so hyped. Hashtag Hype. Hype, Hype, Hype. Brr, brr. Ah, ja. Ech ginn dann mo ganz kurz op d'Toilette an si gläich erëm do. Kuerz AFK. Si gläich erëm do, Leit. Ok, ech si rëm do.